Anyway, una good evening and welcome on top the night show for today. My name na Nedu, Oscar of me, Katim, AKA and Mr. Romantic. Is that romantic? Kwa? Yes, yes. That's the side people don't know about you. Hey, Amuche! Anyway, una good evening and welcome on top the night show. Me, Katim, and the DJ of the gods, the one and only DJ. DJ wey go change your ministry. DJ that can change your life. Can move you to permanent Move you to site. permanent site for you without you even knowing you are there. That's it. The one and only DJ, That's it. most wanted by the police, army. If na you police go want. Navy, witches and wizards. Na you dem go want today. In Holland, in Italy. By the Red Cross. By the Red Cross, where dem dey sef? Where those people dey? I tell you, for school, I say they carry out give us. I dey tell you. God dey disturb, yeah, come and join the Red Cross Society. But the one that Red Cross. Your mind But that time for school, sha, if you do all those group, debate club, Boy Scouts. Boy Scouts. Girls Guide. Mass club. The one that annoy me pass. I no go like the one at this wey annoy me pass. Na debate. Because Why? for me, my life, if I tell you something wey you no gree, leave am. No need to debate am. No need to debate am. If I don tell you something, if you no gree, happy and leave am. No need for me to come. My panel of judges, my co-debaters, I am here to support the motion that primary school is better than public school is better than private school. With the following points to back me up. My brother, private school is better than public school. If you like, take it or not. I don't know. Everybody not like all those people that are powerful. And you go say that they go, they wear glass, they fall like say na that's Yes, yes, sir. With the following points to back me up. First of all, define a school. A school, you go see them, they move around. People, they clap. Yeah. But you be like person wey jump fence when you dey school. I dey look you like this, be like person wey jump fence that time when you dey school. Nedu, I was a good girl. Ah. I no jump fence. You don see us way bad now. Nedu, I was a good girl. But person like easy beat, be like person wey jump fence. Jump fence, no. You jump fence. For school, I dey very quiet, though. I dey very calm. You dey hear, you dey hear. But the person wey I know say jump fence. K Solo. K Solo. E no get anything wey you wan tell me for this life. Why? Wey go make me say K Solo no jump fence. You say they carry K Solo go the fence, or they carry the fence. Or they carry. No how, there must be a fence and they jump. There must be. Okay. There must be a fence. Na for university, I jump fence one time. Why you jump fence for uni? For uni, when dem begin do, we dey do off campus, dem be allow off campus that time for Madonna. They come stop am, say no more off campus again. So what we go do on Thursday night? On Thursday night, we go go follow fence, female hostel, we go hostel, come jump fence. Jump fence, we go come follow village, come go our house for off campus. Not be in one night like that. Me, Efe, which like five, come carry waka. Say, Jump. Jump, wait now. Say, mo go jump fence. As you just go there, no, no, as you just jump, pra! Two security just dey there, they watch us like this. So your leg go just hang. We jump, finish, security dey there, they look us. How are you? Ah, if you know wetin we talk that night, e no get anything we no talk, we no talk that night. But somehow, somehow. Then go, na go. Na wa, na wa for here. Anyway, today on top the night show, we decide not to get guests today. Yes. Because we no guests, no guests, no guests for today. We no get guests for today. Even if anybody enter, Even if anybody enter, we no get guests. Now topic wey we wan do, now we go still do. Yes. But before we start the show, e get two things we go discuss. One, na one man of God. But before that man of God, oh, this one happen for inside Tanzania. Something wey go make president say no, we have to do this. Some women will not make heaven. Women, some of you will not make heaven. Na girls or women? Girls. Okay. But wait, wetin be the difference between girls and female? One is the younger version of the other. Yes. And the other is the older version. But girl na female, na male. Na female. Na female now. That's why I say women, na women you talk. I say, wetin be the difference between girls and female? Na the same thing now. Na the same thing now. What of girls and lady? Anyway, for Tanzania, their president now don put banding. Say make you no see any girl. From today. From today, yeah, from today go. Yes. Sita aga. Látòní lọ. Make no see any girl wear mini skirt for there again. At all, at all. Now, na Mary Amaka skirt. Let me say, person like, wetin be that girl wey dey do that? If na that our, wetin be that our colleague? I don't know. Wey dey do Ginika. Ginika no go fit stay for inside Tanzania now because all Ginika cloth, e no get anyone wey pass here. You go wear trouser for under now. Na lie, dem go still hold am. Because of HIV AIDS. Say dem wan reduction the way wey e take dey catch people because people dem go see that miniskirt. Hey! Dem go begin follow dem. Okay, so na the wearers of the miniskirt, na im dem get HIV. But my brother, e get some people wey get that thing for body. If you like, make your skirt reach your toe. Or not. Dem go, but you know say e get some kind girls, if dem wear skirt wey go reach toe, my brother. Wey go reach their toes. Wey go reach their toes, you go still follow them. Like who? Like, Mercy Johnson. Mercy Johnson. Mercy Johnson. You know say my Easy beat. Man no go talk bad thing about Mercy Johnson now. Wey she dey watch now, those wey no be say go know her, go tell her now. Easy beat. But the second story wey e be say dey stop me. Na one pastor wey don cry out, say, "I beg." So who him cry out to in congregation? Maybe. Say, "I beg, make dem help am talk to him wife." E dey cry out, say him wife no dey gree am. I can't take it anymore. I can't take it anymore. Every time I tell my wife, hearken to my feelings, hearken to my. But you know the Bible now. Hearken to my feelings. Third Philippians chapter 7. No talk wetin you no know for Bible. I no dey with you. I'm not with you. Don't quote wetin no dey Bible. No, the man dey complain say him wife no dey give am wiping. Maybe she dey fast now. But wait, so is wiping food. So him church members now go know. When they come go church now, when they listen preaching, some people go say, "So na wiping dey this man head now." You know, say some people be like that. They say, "Oh, praise the Lord." Na wiping dey this man head. Praise the Lord. Say make I cover my cloth in case. Na wiping dey this man head. The man come dey complain. Brother, answer. When I say praise the Lord, you say hallelujah. Hallelujah. Hey, na wiping dey this man head. He say, "Eh, eh, eh." He go look and say, "Yeah." He go look and come look, madam, look and say, "Hey." Say, and this man dey preach like this. Na him say, since yesterday and the day before and 3 days ago, nothing, nothing. Praise the Lord. But wetin go make him wife not give am wiping? Maybe she dey fast. They do, what was it? How many days they do fasting? I don't know. My brother, you see, e get some kind thing. Or maybe spirit no lead the woman. E get some kind quarrel when e get wetin I dey always tell husband and wife or boyfriend and girlfriend. No, husband and wife. If you dey quarrel, make the quarrel no reach here. Why? Una fit quarrel every other part. But see, when that ministration reach, But some people dey quarrel, even when e dey time for ministration, they go minister. Other people dey quarrel, when it's time for minister, they no dey minister nothing. Because when it's time for minister, that ministration na go come make them settle the quarrel. Say you sef, you dey do anyhow. But you get people wey go still minister and still continue the quarrel after minister. Ah, no, e no dey possible. E no dey. You know person wey dey do am. Hey, talk now, talk, talk, tell me. Tell us now. Tell us now. Tell us now. Make we go market, we dey come back. Tell us now. Why? I go tell you later. How you no go tell us who dey do the thing? But you know. How you take know say na so dem dey do? Na the man tell you, abi na the woman tell you? He say, "Ah, ah." Talk now. Anyway, we go small chicken break. When we come back, we go continue. Tell us. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.